Parawan z Kutna, który niedzieli mnie przysłania, wyłania się powoli z obrazu, jak powracający myśliwy, niezupełnie podobny do siebie, upragniony i taki, jakiego chce. Pozując jej. Lubię, kiedy pędzlem zdejmujesz ze mnie ubranie i odsłaniasz nagość rzeczy, by zbudować własną sztukę, oboje pozbywamy się lęków. Siedząc tak przed tobą, czuję się pełniejszy, pojednany ze światem, wolny od grzechu. Kiedy stoisz w świetle okna i malujesz, nagość jest spokojem i radością. Jeszcze. Bez tytułu. Nawet powietrze nam się należy. Trzeba je zdobywać bezsilnymi ustami. Otaczają mnie ludzie z workami na głowach, maskami na twarzach. Proszę Państwa, Sławomir Matusz. Zapraszam. Ja mam zostać sam, a nie Ewo. Nie bój się, Sławomir. Zaskoczył mnie trochę wybór tych wierszy. Teraz jestem w takiej konsternacji, nie wiem, jak je skomentować. Może, bo one są takie osobiste, intymne, mają pewne znamiona erotyku. Przyznam się, że wynikło z doświadczenia. Planowałem zacząć prezentację wierszy inaczej, ale zważywszy na białą lokomotywę w reżyserii pana Satanowskiego, zacznę od wiersza Poezja. Poezja ratuje życie. A jeszcze poezja Kasi Waldkowicz-Cichonią. Poezja ratuje życie. Czy dziewczynce potrąconej przez samochód też zmarła w szpitalu? A chłopcu, może studentowi filozofii, początkującemu poecie, który szedł ulicą 11 listopada i uciekł wtedy, bo ssał kotka nasączonego kwasem i bał się, że straci wizję? Gdyby nie ten wiersz, nikt prócz rozpaczonych rodziców nie pamiętałby 8-letniej Pauli. Jak łatwo i chętnie uczyła się wierszyków, jak zręcznie zatykała języczkiem dziurę po mlecznym zębie, recytując białą lokomotywę. Białą, bo czystą, rezolutna, śliczna 8-letnia blondyneczka i chłopak Rafał C., który nie rozstałby się ze swoim różowym kotkiem, by wrócić tu, skąd uciekł. Powiedzcie, czy poezja nie ratuje życia? Rodzice Pauli na ten wiersz czekali rok. To było jedyne zamówienie, jakie zrealizowałem. Zbiegły. Zbiegłem z harcerstwa. Zbiegłem przed awanturą w domu. Zbiegłem przed czołgami stanu wojennego. Zbiegłem z wierszy Miłosza i Herberta. Zbiegłem od Różewicza i z medalionów naukowskiej. Zbiegłem Nowej Fali, zbiegłem Brulionowi, nie wymieniam z nazwisk, Ginsbergowi. Zbiegłem ze zbiegów i get poetyckich, z okładek magazynów i pism literackich. Zbiegłem z wystawy Henryk Megastorki, książki, które składam jak kurty, a każda krzyczy weź mnie. Zbiegłem od Armaniego i najnowszego wydania Penthouse'a. Jestem zbiegiem strony Strzelec Opolskich, naszego psa Alcatraz w St. Quentin. Zbiegłem z aresztu przy Narutowiczej Teatralnej. Zbiegłem Ewie Wesen i w czerni asesorliwej, feministką, jedynym satanistą, jaki znam. Zbiegłem patrolom policyjnym, które chcą, byśmy ja i moje wiersze byli dla nich nieustającym spotkaniem autorskim. Zbiegłem ich suką, bo światłami gryzą w oczy, kiedy piję niebezpieczną wodę mineralną ustronianka. Zbiegłem z bibliotek Jaworzni i Mysłowica. Od moich wierszy płoną serca i regały, i sądy, i prokuratury Rzeczpospolitej. Zbiegłem z McDonald'sa, płacąc rachunek w czarkach za siatką. Zbiegłem z kościołów, gdzie codziennie krzyżują Chrystusa. Topią w ostrze i żółci, opływają się nawzajem. Zbiegłem od lupy, biegłem do żywego ciała, od symboli. Zbiegłem od prostytutek i kochanek z pobojowiska po małżeństwie.
biegiem komornikom z przedkolegium, gdzie wykroczeniem jest miłość, miłość, miłość do syna, do Warnawy. Zbiegiem z liceum Prusa w Sosnowcu, zbiegiem z Kalinowej, z Jaworzna, z Suchnących we dworcach Katowicach, zbiegiem od Timajosa i ze Spartu, od hedonistów, zbiegiem z manifestu komunistycznego i kółka tobieńskiego, zbiegiem z manifestu lipcowego, zbiegiem Soso i Radi Glempowi, Jaruzelskiemu i Nowej Europejskiej Demokracji, od Płotkami. Jestem zbiegiem, zbiegiem się w ściek, bliznę, zbiegiem z miejsc, gdzie mowa trawa, trwam trawą, a marzy się jedynie po grzybkach i szkoleniach. Zbiegiem akwizycji przed poborem do wojska, zbiegiem sprzed sklepu z alkoholem, zbiegłem, jestem zbiegiem, jestem zbiegiem, piszę wierszy. Zbiegiem ze wzgórza na łąkę w dolinie, gdzie kwitną krokusy i strumień pod zawsze wypukuje agaty. Zbiegam z czołtem, sen, który zewsząd zbiega ze mną i wybiega z moich wierszy do ciebie. Zbiegam z tobą na stawli wagry. Przytul mnie, przytul zbiega, przytul, przytul nago. Lola, środula, łopiany. Pod domem wystrzeliły łopiany. Wysokie, z liśćmi jak plec, zarastają wszystko, chowając ludzi i samochody. Żal mi, ale nie chcę, by ich dojrzałe powodze wczepiały się w sieć czorta, bo trudno je wyczesać. Sierpnę ścinek młodych i kwiatów, gdzie korzyści kwiatów. Po kilku dniach widać nowe pędy, bezczelnie wysokie i blade, bo dni były deszczowe i całkiem bez słońca. Znowu ścinam, teraz przy ziemi, gdy nie odrosły. Parę dni widzę liście świeże jak sałata. Z osłony gęstych kwiatów wyglądają ząbki fioletowych płatków. Okaleczone łopiany śmieją się, śpieszą się. Jakby na przekór nie chciały wydać owoce przed jesienią. Są tak małe, dobrze schowane, że na każdym z moich paliczków zmieściłbym po trzy rzepy. Całe rośliny przypominają teraz karłowate krzewinki, jak widziałem na zdjęciach z Syberii, które muszą korzystać z drugiego polarnego lata. Zastanawiam się, kto mocniejszy, czy one nie wygrają i czy nie dać im spokoju. Środula, ślimaki. Duże winniczki, ładnie pozdobione, z solniczkami na grzbietach. I grube, czarne, inne ślimaki, które nie wiem jak nazwać, a przypominają geny lub telefony komórkowe z antenką. Uginają się pod nimi zjadane liście łopiany. W deszczu topią się wszystkie masowo strącane w strugach wody między kamieniami i dookoła ziemi. Ślizgają się i trzęszczą na nich buty, a samochodom zatykają bliżniki okon. Po co ci pielgrzymi tak mozolnie wędrują z jednej strony asfaltu na drugą? Widuję się, podnoszę je i ciskam z powrotem między łopiany. Dlaczego wszystkie nie idą w tę samą stronę? Czy nie ma ziemi świętej, w ziemi obiecanej wspólnego trawnika? Spaceruję w pogodny dzień i obserwuję, jak te nieliczne, które po wielu godzinach pełzania umknęły spod kół i butów, wyschają teraz spalone słońcem na brzegu asfaltu, prawie okresu podróży. Dużo kolorowego, śliwego ptactwa, mimo że środek miasta, mój pies goni w nocy lisy. Jeszcze dwa. Pogromca cyganów. Król się nazywał, nie od chrobrych, a tchórzliwych targowych króli. Autem po wsiach jeździł, bukinista. Zawsze z przyczepą mowy Stalina sprzedawał. Jej silnina wasilewską mandariana na pamięć znał słowo o Jakubie Szeli. Mądry był, piszkę całował, Szynkorską spotkał. Hajknął się z Letą Żydówką. Zadłem to w mieście mieli, ale ładna sarna była, że dokuczali, więc bił ją. Nie lubił i Żydów, i Cyganów. Kołosa starego na drodze zderzakiem spuchnął. Zaklejał ludziom zamki i mówił na honor. Dzieci ze sobą woził, straszył, że Romy małe dusze poetyczne jakieś pijane odmieniają. Teścia zaraził nienawiścią, że potem nogę kulantemu złamali, bo podobno, bo rzekomo Cygan był. Ze śledziem do województwa co tydzień jeździł, to i ze sprawy się wpinął. Od składnicy się zaczęło. Książki wyniósł, kłódkę urwał do taboru, podrzucił z mszałem pod niepokalanej panienki, co pół roku wcześniej zaginął. Romy nie czytali, to ludzie wiarę dali. Naszli z milicją, pobili tabor, spalili i poszło siedzieć za Stalina. Co z nim wyniósł się? Nazwiska nie zmienił, bo króli wszędzie dużo. Ludzie dalej Cyganów nie lubią, boją się, a niech się tak i całowanie przez kliszkę albo tyma znajdzie. Zarzydzenie. Odjeżdżamy z Pragi, Riapeszt i dalej. Na stoliku pod wódką, papryką i śledzikami szmatławy tygodnik Angora, kupiony na dworcu w Katowicach. Oczy wali tytuł na pół strony. Żydzi chcą jednej trzeciej Polski.
władę literuje i przepija, jebać wszystkich Żydów. Próbują odpowiadać, Bułgaj tutaj zginęła, reszta spieprzyła zakładać Izrael. Jebać Żydów, przepija władę i nic nie trafia. Jebać, mruczę. A wiesz, gdzie jest jakaś synagoga? Przepijam. Jebać Żydów, znowu władę, ale już słabiej. Powtarzam, synagoga, jebać Żydów syna, nie rozumiem, przepijam. A znasz jakiegoś rabina? Je, zająknął się władę. Co? Rabinia? U nas w ogrodzie za oknem. Bać Żydów i śpi. Na razie dziękuję. Panie Ewo, zostawi mi pani samą? Samego? Różne wiersze piszę, więc może jeszcze parę erotyków, niderotyków, a w sumie wiersz, to jest wiersz niderotyka, więc to myślę, że bardzo głęboki wiersz. Wspólne fotografie. Wiersz oceniony przez sąd w Jaworznie jako nieudolna próba literacka. Rozwieszam pieluchy. Pamiętam, jak pierwszy raz poplamiliśmy salą prześcieradło. Wypłukałem je i powiesiłem na tym samym sznurze. Jacy zdziwieni sąsiedzi przyglądali się temu z drugiego balkonu. Było to w końcu nasze wspólne zwycięstwo. Druga. Ale jest w drugim miesiącu połogu. Teściowa ostrzega ją, wypilnowała przede mną dziecko, bo podobno mogę mu coś złego zrobić. Wszyscy mężczyźni tacy są, pawle, kiedy mnie nie ma. Ala mówi mi o tym, a ja uspokajam ją. Powtarzamy sobie, że to żart w tym guście, nic takiego, ale już mamy czym się martwić. Trzecia. Śniadanie. Modlę się nad talerzem z wanną. Ala próbuje przystawić barnawę do piersi. Mamy tarmosi rączkami sutek i odwraca buzię. Patrzę na nich, a iskierka na mnie zerka. Chyba myślimy o tym samym. Ja chcę mieć się miejscami. Kiedy byliśmy w ciąży, Ala nosiła, bała się, że pies będzie zazdrosny o dziecko. Jednak odkąd podotykali się nosami, czor przynosi barnawie wszystkie zabawki wyrzucane z łóżeczka. Pies prawie oszalał. Na spacerach przegania inne psy, które podejdą za blisko i ogląda się za kobietami z wózkami. Teściowie poszli sobie. Ala może wreszcie połazić się. Staje przede mną, unosi koszulę i drażni sutkami moje usta i nos. Piersi ma ciepłe i nabrzmiałe. Zaczynam ssać, naśladując barnawę. Teraz rozchyla się i wsuwa moją dłoń sobie między uda. Mruczy, przytula się i głaszcze mnie po głowie. A ja się i masuję. Codzienna przyjemność ściągania resztek pokarmu, by jutro nie było zastoju. Rytuał, który mógłby wiecznie trwać. Ala karmi barnawę leżąc na boku. Kładę się z głową u jej pępka i wsuwam między nich, powoli, by nie przeszkadzać dziecku. Przyglądam się, a potem przystawiam do drugiej wolnej piersi. Kiedy barnawa kończy, równo oddzielam całusami tłusty policzek syna i pomięty sutek żony. Śmiejemy się. Ala mówi, że czuje się z nami jak wilczyca, że mu raczej nie założymy, ale kto wie. Barnawę mnie zafascynował księżyc. Gapimy się w niego co wieczór jak najęci. Ala twierdzi, że dużo go w moich wierszach i martwi się. To kiedy Ala karmiła tylko piersią, oboje z Barnawą pachnęli tak samo. Teraz Barnawa ma już swój zapach. Ala mówi, że pachnie mną. Przeczę i kręcę głową, a trochę jestem z tego dumny. A na wszelki wypadek myjemy się z dzieckiem dokładnie, bo też nie jestem pewien, o co jej chodzi. Czytam książkę o historii Ameryki. Ala gaworzy z Barnawą. Trudno się skupić. Podkładam książkę i ze śmiechem dołączam do niej. Mówię Ali, że łatwiej byłoby Barnawie pogadać z jakimś małym inką i opowiedzieć wszystko, niż nam czytać. Ale że on się rozwija. A co z tą pistą? Poważnie je Ala? Ala czeszy psa, ja czeszę Alę, Barnawa śpi, piska gwiazdy. Nie może znowu wierszy, żeby nie było tak, że nie ma nisko przeczytania. Pozew. Pozwałem Boga na argumenty.
Ale jak tu walczyć, jeśli jedynym argumentem Boga jest boskość? Pozbawiam Boga na pięści, ale jakby się bić, jeśli naprzeciwko nie znajduję innych pięści? Wypowiedziałem Bogu wojnę nuklearną, ale jak prowadzić wojnę, jeśli Bóg nie ma bomby atomowej? Pozbawiam Boga przed sąd, ale jak to wygrać, jeśli nie ma kto nas sądzić? Wysłałem przeciwko Bogu wszystkie wojska stacjonujące w Iraku i Afganistanie i natychmiast otoczyły je nieuzbrojone zastępy. Jest to piosenka w czasie wieczoru autorskiego Krzysztofa Kuczkowskiego w Katowicach 7 października 2010 roku. Jest to piosenka o piękach pokrytych cukrem, lodem, wyżynicach mamutów, jak wagony sunące gdzieś na wschód, piosenka o wirtualnych karach, opalaczach, połowianych aniołach, masowo strącanych do Bałtyku, topniących w oczach. O czym jest ta piosenka? To Górko Szklimana. Polacy i Żydzi zapędzeni do getta, ich jedyną bronią są blaszane łyżki, widelce wtykane w okienko. Kiedy nie ma co jeść, trzeba śpiewać. Mięsożerne gołębie. Mój sąsiad hoduje mięsożerne gołębie. Uczy je słuchać arii operowych i wzniosłych przemówień. Czyta im poranną prasę i recytuje noblistów. Odwiedza cmentarze zalane powodzią przedmieścia, sierocińce i święte miejsca, brawiąc o pokoju, wolności, demokracji i konieczności. Nie wiadomo, czym je karmi, ale z naszych głąb znikają stada krów i coraz mniej bezdomnych. To taka polska specjalność, bardziej szlachetna rasa, pani je wożąc w Europie. Dla wygody wymościł skrzynkę po telewizorze i one teraz tam kruchają. Lichwo, ojczyzno moja, muszę cię nazwać inaczej, by wygarnąć, a nie obrażać. Nie przewyższasz jak polnik, ale piercasz się jak platforma, płytki szef naszych mózgów i dziecinnych skarbonek. Kraj na podatku, której rządzą potężny Bóg ZUS, gdzie połknął E, schowany w niebie ubezpieczeń, czyniący więźniem dobrego i złego. Moc, który pomaga pod postacią dziewicy drogi, czy masz perłę po rodzicach, dziecko do adopcji. I ten trzeci, który strąca, ptaki anioły, sieje grat i płatki sadzi, liczy. Co liczy? Kim jest? Liczy, liczy. Lichwo, wypiękniałaś, jak zostawili cię tułujący się gdzieś w Londynie, w Madrycie, Lizbonie, w Paryżu. Antypaństwo, w którym wszyscy zachwyceni, zapętleni, poniżeni. Trzy zmiany tematu, trzy nowe wiersze teologiczne. Kolacja z Hansem Kingiem. Słynne polskie gęsi z jabłkami, pyszne wtrąca. Na śniadanie maślanka i świeże pieczywo z drzewem lub manna z mlekiem. Na pustyni mleka nie było. Może śliwkę suszoną proszę. Gorące powietrze, kurz. Aborcja jest skazą, krzyżem dla trojka. Jakby nie było, zawsze nosimy jakiś krzyż. Mamy manną, winem, seksem. Może wina, czyja? Dobre węgierskie, rocznik 1956. Mnóstwo Węgrów wtedy przyjęliśmy. Uciekali przed rosyjskimi mamutami, jak słoniami haniego. Zatrzymały ich Alpy, te góry niedostępne. Nie tylko obroniły, ale dały schronienie przykryte całunem śniegu, jak jego ciało, gdzie niegdzie zamarzła krew zasypanych i polski październik przypomina. In vitro to nadzieja dla rodziców lub lęk przed zabawą w kreację. Daje tyle możliwości, jak choćby wskrzeszenie Chrystusa. Można by odrębić gen boskości, jego geny, przeszczepione gęsi, we wzniesionych skrzydłach lub skrzydełkach na stole. Tak, z jabłkami, z krwinek i plany na obrusie. Kolacja z Karlem Bartem. W przyszłym roku w tej chwili kura. W 1934 roku ogłoszono deklarację z Barmen, która sprzeciwiała się podporządkowaniu kościoła państwu, wtedy państwu hitlerowskiemu. Kolacja z Karlem Bartem. Jak kochać Niemcy, będąc Niemcem? Jak znieść butę i tchórzostwo, które kazały chować się w cieniu czarnych ptaków, obsiadły krzyż złamany ramion, zaruchami karabinów, tanków, drutami retoryki, przeciwjęzykowi i żywemu słowu. Bóg jest wolnością, a Niemcy przesunęli granice własnego więzienia na zachód, później pod Ural, tratując po drodze brunatne polskie borówki. Przed czym uciekali, że szukali przestrzeni dla siebie? Jak kochać Niemcy? Tylko przeciw Niemcom, jak sądzić, jak być Niemcem, jak siąść razem do stołu. Jacyś głupi Niemcy napisali nad bramą jednego z obozów praca czyni wolnym, jakby droga do wolności wiodła przez zasieki chemicznych wysp. I ostatni,
kolacja z Józefem Ratzingerem. Zbieramy na kolanach porówki, bo trutami błyszczą jak oczy w ciemnościach. Dziękuję. Ja zmieściłem się. Wysłuchali Państwo wiersz Sławomira Matusza.